A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix waac se hnangv jouh nor. Jouh se haih dorh mbuo jiex ndoqv, dorh mbuo jiex zuonx fai kamx-mbaang. Haaix norm dorngx da'faanh ga'ndiev ndau maaih zuonx, maaih wuom, fai maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov mbuo mv benx yangh nyei dorngx nor, mbuo jaax jouh baeng zaqc nyei jiex wuov nyungc wuov orqc. Haih dorh mbuo yiem mv bung jiex taux wuov ngaanc bung, fai yiem wuov ngaanc bung daaih taux mv bung, naaiv se jouh. Mv baac dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jouh mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, fu'jueiv yiem hlaax. Fu'jueiv yiem hlaax se bun cing gorngv, kuv jangx cuotv seix daaih mv gaengh lauh caux lunx caux faix. Naaiv benx waac-beiv se gorngv haaix dauh gorngv waac bun mbuo mv benx, haaix dauh mienh zoux sic daaih haaix jangx mbuo mv hiuv nor, mbuo gorngv, yie mv zeiz fu'jueiv yiem hlaax, zoux daaih hnangv nor haaix jangx yie mv hiuv yie mv bei nor. Naaiv se benx yietc nyungc waac-beiv orqc. Fai mbuo gorngv haaix nyungc bun mienh fai caux mienh zoux haaix nyungc dongh waac maiv horpc zuqc zoux, maiv horpc zuqc gorngv nyei jauv, mbuo gorngv, mienh yaac mv zeiz fu'jueiv yiem hlaax, mienh mv zeiz gorngv mv hiuv nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mangc faaux wuov ngaanc, domh zong laangh haic, buatc mbuonx njiec daaih, gomv jienv jaax-zorng, jouh Ziouv haih zorng cuotv ziex nyungc ndiangx. Ndiangx-biangh ndiangx-yangh mbaih daaih, maiv fangx gengh puix duqv nzoih. Lungh ndiev hieh zoih, Ziouv zeiv cuotv zoih, maiv ninh nyei dorngx yiem. nzengc. Gaeng zuangx liangx ndeic, duqv zipv wuom mbiungc, naaiv ziouc nyei fuqv ei Ziouv oix bun nyei hnamv hatc maaz dapv buangh lungh ndiev. Zeiz cuotv lungh nzie daaih mingh daaih daaih taux ziex norm guoqv, paaiv zoih maaih mbuox bun fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen. Ziouv ziouc nyei en nyei qaqv hatc maaz gengh tuix fuqv haic. Weic ziouc nyei en nyei qaqv hatc maaz gengh tuix fuqv haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo gorngv nyei waac se haih benx jouh tengx mbuo koi jauv, fai mbuo gorngv nyei waac haih dangv jienv liuz aeqv, bun mbuo mingh mv tong jauv yaac duqv. Jouh tengx mbuo haih jiex duqv taux mingh duqv tong dongh mbuo mingh nyei dorngx. Mv gunv mbu'ndongx maaih haaix nyungc yaac baac, da'faanh yie haih koi jauv, yie ziouc mingh duqv taux wuov ngaanc. Yie haih jaax jouh, yie ziouc maaih jouh-zaqc mingh duqv taux. Maaih mienh gorngv mbuo mienh naaic yiem haaix yaac baac, mbuo zuqc jaax jouh. Hnangv mbuo mienh nor, mbuo gorngv taux yiem haaix yaac baac, mbuo zuqc daav cing-jaa, maiv zeiz daav win-jaa. Hnangv ninh mbuo beiv taux juv, juv mingh taux haaix yaac daav win-jaa, mingh taux haaix yaac borngz jaax, maiv horpc doic. Mv baac mbuo mienh buangh doic mbuo zuqc daav cing-jaa. Se caux mienh zoux longx, caux mienh zoux horpc, caux mienh zoux doic, mv zeiz caux mienh zoux win-wangv wuov nyungc wuov. Mbuo mienh nyei waac, dauh dauh mienh zungv maaih waac gorngv, dauh dauh mienh zungv haih gorngv waac. Mv baac haih gorngv waac se mv zeiz gorngv da'faanh haih gorngv duqv benx waac meih ziouc gorngv nzengc, mv zeiz orqc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor gorngv, caux wuov dauh hnangv deix nor gorngv, caux wuov dauh hnangv deix nor gorngv. Weic zuqc daaih dongh wuov joux waac mv baac se gorngv yie caux wuov dauh gorngv duqv nyei, caux wuov dauh gorngv mv duqv. Wuov dauh benx nyei nziaauc doic, wuov dauh benx nyei dorc, benx nyei gorx, dauh benx nyei maa, dauh benx nyei nziex. Liuz wuov dauh mienh nyei eix leiz mbuoqc duqv nyei fai mv duqv, fai wuov dauh mienh nyei eix leiz ninh muangx liuz mv deix waac ninh haih caux mbuo nzaeng jaax nyei fai? Fai mbuo gorngv liuz mv joux waac, muangx nyei mienh haiz hnangv deix nor? Naaiv se yiem mbuo. Mangc gaax mbuo gorngv taux waac se hnangv jouh nor. Ninh mbuo gorngv da'faanh mbuo mienh haih zanv waac nyei mienh, se haih zanv duqv ganh, gunv duqv ganh. Waac se haih tengx goiv mienh nyei hnyouv, goiv mienh nyei eix leiz, haih hoic zuqc mienh, yaac haih tengx zuqc mienh. Yiem mbuo gorngv nyei waac, da'baav mienh aah, mbuo maiv haih tengx haaix nyungc ninh camv. Mv baac da'faanh mbuo haih gorngv waac, gorngv duqv joux waac longx nyei, horpc ziangh hoc, yaac horpc ninh qiemx nyei dorngx, yietc joux waac gauh jaaix duqv zinh nyaanh. Weic naaiv mbuo gorngv waac mbuo zuqc hiuv duqv, waac naaic maaih camv nyei lorqc, mv baac mv zeiz zuqc gorngv taux nzengc. Mbuo haih zanv mbuo nyei waac. Zanv waac nyei mienh naaic ninh haih zanv liuz haih gunv duqv ganh. Ninh hiuv 100 joux, mv Mv baac ninh mv zeiz gorngv nzengc 100 joux. Ninh ginv jienv gorngv, gorngv oix zuqc gorngv haaix joux waac, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv deix nor mingh cingx daaih mingh duqv tong. Haih zanv waac nyei mienh, ninh haih ginv jienv waac gorngv, ninh haih ginv jienv mienh gorngv, haih ginv jienv ziangh hoc gorngv. Mv nyungc mienh yiem haaix yaac baac mv nangc maaih waac, mv nangc maaih sic. Mv baac se gorngv mbuo mv zanv ganh, mv zanv waac, mv gunv ganh, ziex nzunc mbuo mingh taux mienh nyei dorngx, maaih waac fai maaih sic nyauv se weic zuqc mbuo gorngv nyei waac. Gorngv waac ziqc zuiz mienh, gorngv waac mv dorh leiz, gorngv waac daaih zoux bun mienh zuqc baaic hmien, gorngv waac daaih zoux bun mienh maiv oix caux mbuo, gorngv waac daaih zoux bun mienh mv benx deix lamh hnangv deix nor zoux. Mbuo ganh oix zuqc haih simv, haih zoux, haih gorngv, mbuo cingx daaih caux mienh camv yiem duqv njiec. Aengx da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo oix zorqv mbuo nyei waac daaih zoux jouh, mbuo oix zuqc hoqc nyienz waac. Nyienz taux jienv, nyienz taux guenx, maiv la'guaih gorngv. Nyienz joux waac naaiv se hnangv mbuo mienh gorngv, pienx jienv, diev jienv, nyaangc jienv. Jangx taux zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, haaix zanc mbuo butv baengc, domh mienh oix mbuo nyanc ndie, nyanc mv njiec nyei ziangh hoc, domh mienh gorngv pienx jienv nyanc dangh, pienx jienv nyanc dangh hnaangx, nyanc liuz hnaangx maaih deix qaqv, aengx pienx jienv nyanc dangh ndie, hitv deix mbuo ziouc longx aqv. Pienx joux waac naaic bun cing gorngv kouv nyei, aqc duqv diev nyei mv baac diev taux jiex mingh. Nyienz waac yaac fih hnangv nyei. Mbuo gorngv guenx waac nyei mienh naaic mbuo diev mv duqv. Mbuo buatc haaix nyungc mbuo ziouc liemh zeih oix gorngv. Mbuo haiz hnangv deix nor mbuo ziouc liemh zeih oix gorngv aqv. Mbuo mv zuov yaac mv oix diev. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc nyienz. Hoqc nyienz waac, hoqc zanv waac mv baac benx yietc nyungc dongh waac hoqc liuz ninh za'gengh haih zoux duqv nyei. Beiv hnangv mbuo oix gorngv mv baac mv gorngv gauh yaauc, daaih mv gorngv aqv, mbuo mv jangx aqv. Sueih ninh jiex mi'aqv. Hoqc nyienz nzunc aengx nyienz nzunc, nyienz hnoi aengx nyienz hnoi, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix, jiex liuz lauh deix yietc hlaax nyieqc, mbuo mv duqv gorngv yaac mv benx haaix nyungc mi'aqv. Dongh wuov mbuo kuv jangx hoqc nyienz nyei ziangh hoc za'gengh haiz kouv, haiz ndongc wuov nyei oix gorngv fiungc aqv. Haaix jangx duqv gorngv cuotv mingh nor mbuo hnyouv fong, duqv gorngv cuotv mingh nyei haiz haaix jangx m'nqorngv heng nzengc, kuh yiem nzengc. Mv baac mbuo hoqc nyienz daauh dangh haiz aqc duqv buang buang mv ndipc, haiz guon guon mv jienv nyei. Mv baac yietv lauh deix mbuo ziouc jiez gorn guenx daaih nor mv benx haaix nyungc. Nyienz guenx daaih nor maaih haaix nyungc yaac baac siou jienv hnyouv, mbuo mv zuqc gorngv nzengc, gauh kuh yiem, yaac mv zuqc gamh nziex gorngv mbuo gorngv dorngc haaix nyungc fai gorngv dorngc haaix dauh. Zuqc hoqc nyienz waac, nyienz taux guenx. Haaix nyungc yaac baac yiem mbuo zoux guenx sic. Beiv hnangv mbuo mingh haaix ndau yaac baac, mbuo mingh guenx diuh jauv, yietv cuotv biauv mbuo daaih goiv jienv mingh mv bung mi'aqv. Liuz ih hnoi mbuo funx jienv mv mingh diuh jauv, mbuo oix zuqc jiex mv bung jauv. Mv baac dangh laaix mbuo guenx nyei jauv, mbuo yietv dongz sin mbuo ziouc mingh wuov loz-jauv mi'aqv. Naaiv se mbuo guenx nyei jauv. Nyungc-nyungc zungv haih hoqc duqv guenx, jiez gorn aapv jienv mbuo ganh, hoqc douc mbuo guenx daaih, mbuo ziouc haih zoux aqv. Naaiv se mbuo mienh horpc zuqc zoux nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc, mbuo horpc zuqc nyienz liuz horpc zuqc zanv waac. Zanv waac, zanv ga'naaiv, zanv zinh nyaanh. Zanv se bun cing gorngv bun ninh zoqc njiec. A'hnoi yie nyanc camv, ih hnoi yie hoqc zanv hnaangx, yie ziouc nyanc zoqc diqv dien. Gorngv waac camv, yie hoqc zanv waac. Yie oix gorngv mbuoqc naaiv joux, mv baac yie mv gorngv aqv, yie gorngv diqv dien gaux aqv. Se gorngv mbuo mv zanv waac, mienh oix biaux, mienh oix simv mbuo weic mbuo gorngv nyei waac ziqc zuiz mienh. Mbuo gorngv nyei waac mingh ziqv zuqc mienh. Gorngv waac daaih daanc mienh. Gorngv waac daaih bun mienh hnyouv mv benx yiem, m'normh yaac mv duqv nzieqc nzingx. Naaiv se mbuo zoux daaih mv zeiz gorngv zoux jouh, zorqv jouh jamv guangc, fai zorqv jouh baeng cuotv mingh. Hnangv nor zoux se hoic mbuo ganh kouv yaac caux jienv haaix dauh nitv mbuo fatv, wuov dauh yaac zuqc kouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei waac jaax jouh mingh caux mienh nziaauc, caux mienh jiu tong, caux mienh jiu doic, caux mienh yietc njiec yiem. Mv zeiz gorngv zorqv waac daaih nqenx jienv mienh, nqaeqv jienv mienh, fai zorqv waac daaih weih jienv mbuo ganh, nyungc-nyungc ceng mbuo ganh, ceng haaix baac buang, nyungc-nyungc mbuo ceng daaih bun mienh buatc gorngv yie gauh yaauc meih, yie gauh ziangh horngh meih, hnangv nor nor maaih haaix dauh oix caux meih? Naaiv se weic mbuo mv zeiz zoux jouh, naaiv mbuo zoux laatc daaih weih jienv mbuo ganh. Weih jienv mbuo ganh naaiv bun cing gorngv mbuo ganh yaac cuotv mv duqv, mienh yaac bieqc mv duqv, liemh mienh dangv yaac liemh mbuo ganh dangv jienv, mv haih mingh haaix wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maaih aengx dorh mbiaangx daaih gorngv. Ih hnoi se dongh baengh orn nyei hnoi, lomh nzoih daaih naaiv juangc jienv ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei sing-jiex caux mbuo nyei hnyouv ceng Zaangc Diex, bun Ziouv nyei mbuox gengh duqv njang-laangc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih a'hneiv, dorh sin caux hnyouv fongc horc bun Ziouv. Jiex daaih haaix nyungc nzaic zingh, corc maaih kuonx hnyouv yiem mbuo nyei maengc, tov Ziouv torngv nzaanx yiem mbuo loz-hnoi. Baaux nzung ceng lungh Zaangc Diex caux mbuo nyei sing-jiex, benx hungh siou ndaangc nyei bun Ziouv. Yiem mbuo tin-dorngh Ziouv maaih njang-laangc yaac gengh maiv mengh. Yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc baaix ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Tov Ziouv nyei en ziex jienv dauh dauh, yietc hnyangx taux daauh maiv maaih la'nyauv. Ziouv oix ziux gouv jienv mbuo, loz-loz fai-fai yiem Ziouv nyei, duqv zipv baengh orn jiex mingh wuov douc. Baaux nzung ceng lungh Zaangc Diex caux mbuo nyei sing-jiex, benx hungh siou ndaangc nyei bun Ziouv. Yiem mbuo tin-dorngh Ziouv maaih njang-laangc yaac gengh maiv mengh. Yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc baaix ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Tov Ziouv nyei en ziex jienv dauh dauh, yietc hnyangx taux daauh maiv maaih la'nyauv. Ziouv oix ziux gouv jienv mbuo, loz-loz fai-fai yiem Ziouv nyei, duqv zipv baengh orn jiex mingh wuov douc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo nyei waac se haih benx ndau waac tengx duqv mienh, haih benx hoic zuqc mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo oix longc waac zoux mbuo nyei jouh, mbuo zuqc haih zanv waac, mbuo zuqc haih nyienz waac, mbuo zuqc ginv jienv waac gorngv. Liuz aengx maaih yietc nyungc mbuo horpc zuqc zoux se, se gorngv waac benx jouh fai benx gaengh, bun cing gorngv mbuo haih guon yaac haih koi duqv nyei, longc nzuih gorngv kuv waac, hnangv jangx an jienv nzauv yungz mienh, bun mienh a'hneiv, yaac bun mienh jangx taux mbuo. Haaix zanc jangx taux mbuo haiz hnyouv kuh yiem oix buangh. Maiv dungx bun mbuo nyei nzuih hnangv nzuqc ndaauv, mingh laengc zuqc mienh, mingh daix zuqc mienh, mingh jamv zuqc mienh. A'nziaauc doic, ziex dauh dongh mbuo longc mbuo ganh nyei waac jamv ninh mbuo cuotv, nqenx ninh mbuo cuotv mingh. Ganh dauh mienh gorngv bun mbuo mun yaac maiv ndongc mbuo ganh hmuangv doic. Lengc jeiv nyei mbuo i hmuangv mienh se gorngv mbuo gorngv waac laanh mv nyaangc laanh. Naaiv yiem deix yaac za'gengh meih gorngv waac congx yie, yie gorngv waac congx meih, gengh kouv, gengh naanh yiem mv jiex. Fu'jueiv gorngv domh mienh gauh fatv benx mun haic nyei jauv. Daaih dongh wuov joux waac ganh dauh gorngv mbuo haiz ganh nyungc mun. Mv baac se gorngv fu'jueiv gorngv bun ninh ganh nyei domh mienh, domh mienh za'gengh hnyouv mun oc, ziex joux waac dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc gorngv. Oix zuqc zorqv mbuo nyei waac zoux jouh, dorh mbuo mingh lorz mienh, fai baeng bun mienh daaih lorz mbuo. Mv dungx zoux zinh ndaangc yie gorngv wuov dauh mbing-dorn, dongh ninh mbuo i dauh zungv mingh gaeqv biouv. Mingh gau, aav lamh taux biouv-gorn nyei ziangh hoc, buatc maaih yietc diuh ndoqv nor maaih wuom hlo nyei jiex mv mingh, jiex mv duqv. Ninh mbuo ziouc hnamv aqv, hnangv deix nor zoux. Maaih dauh ziouc hnamv, aav dangh yie mingh lorz ndiangx daaih jaax jouh, jiex wuov ngaanc bung mingh gaeqv biouv. Ninh hnamv cuotv daaih ninh ziouc za'gengh mingh tor duqv diuh ndiangx daaih jaax jienv diuh ndoqv, yangh jienv jiex wuov ngaanc mingh. Jiex taux wuov ngaanc bung ninh ziouc hnyouv hnamv, aav, biouv ndongc naaiv camv, ndongc naaiv nzueic. Yie mv oix bun ganh dauh aqv. Yie oix yie ganh duqv nzengc, yie ganh nyanc beuv. Yie mv oix bun wuov dauh gan jienv nyei nqa'haav nqaang daaih. Ninh ziouc baeng guangc diuh ndiangx, diuh jouh, bungx ndortv ga'ndiev wuom mingh. Ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Faaux gu'nguaaic ndiangx mingh zueiz jienv wuov gaeqv biouv nyanc. Nyanc beuv, aengx gaeqv deix daaih zormx jienv nzuonx. Nzuonx taux ndoqv hlen, mv maaih jouh jiex, hnangv deix nor zoux nzunc. Dauh baav mienh zoux sic se hnangv nor. Hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien, mv hnamv taux mienh. Gorngv haaix nyungc yaac baac gorngv bun mienh mun nyei, mv baac aav dangh mienh gorngv jiex mbuo, mbuo ganh mbuoqc mv duqv. Dauh baav mienh maaih jienv doic, maaih jienv domh mienh muoz-doic longx nyei, mv baac mv haih fiqv, mv haih goux, zorqv ganh gorngv nyei waac nqenx jienv mienh, zorqv mienh jamv guangc nzengc hnangv mbuo baeng jouh ndortv nor. Zoux bun mienh mv haih daaih lorz mbuo. Naaiv mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh. Mv zeiz gorngv daan hoic zuqc mienh hnangv. Hnangv dauh mbing-dorn ninh zorqv jouh bungx ndortv mingh, bieqc taux gu'nyuoz huingx mingh, zorqv biouv nyanc beuv nzengc nzunc nor, daaux nqaang nzuonx cuotv mv duqv weic zuqc mv maaih dorngx lorz ndiangx. Mienh muoz-doic aac, meih hnoi-hnoi gorngv nyei waac se hnangv deix nor. Ging-Sou yaac haaix zanc yaac njaaux taux mbuo, waac se ndongc haaix nyei hoic mienh, yaac ndongc haaix nyei tengx mienh. Ging-Sou gorngv, mbietc yaac fih hnangv nyei, maiv gunv se sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac. Yaac hnamv mangc gaax, diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh. Mbietc se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv zieqc yiem deic nyuoqc daaih nyei douz. Yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv mbuo. Mbuo nyei mbietc se faix nyei, mv baac haih gorngv haih zoux cuotv ziex nyungc domh sic. Diqv dien douz-fing, diqv dien douz, haih buov nzengc ziex norm horngz, ziex norm gemh nyei ga'naaiv-nqaai. Mbuo gorngv nyei waac yaac fih hnangv. Maaih deix laaix yietc dauh mienh gorngv nyei waac benx waac-huv daaih ziang naaic buangv nzengc ziangh norm laangz. Mingh taux ziex norm dorngx deix waac yaac mingh taux wuov. Da'faanh mbuo mienh waac-huv, mbuo mienh nyei waac mv benx, mbuo mienh nyei waac camv. Mbuo mingh taux haaix wuov norm dorngx zuqc mbuo ciouv lunc. Mbuo mingh taux haaix wuov norm dorngx nyei mienh zuqc mbuo coqv, zoux bun ninh mbuo huv nzengc. Meih hnangv daaih nor longc meih nyei waac? Ziouv yaac mbuox mbuo gorngv, mbuo maiv haih bun kuv wuom caux wuom-zueiz juangc yietc norm zingv cuotv daaih. Mbuo longc mbuo wuov norm nzuih, longc mbuo nyei mbietc ceng Ziouv, yaac longc zioux mienh. Dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor. Oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo nyei mbietc. Oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv weic mbuo haih gunv duqv mbuo nyei mbietc. Mv zeiz hnangv naaic, laaix mbietc zoux bun mbuo dorngc ziex nyungc. Mbuo mv dungx mingh taux haaix yaac diemv zieqc deic nyuoqc nyei douz daaih, zieqc jienv mienh camv, hoic zuqc yietc zungv mienh. Haaix dauh nitv fatv mbuo, wuov dauh ziouc oix zuqc siouc naaiv nyungc kouv. Ngongh nyorx ndiangx mv haih ziangh ga'lanv biouv. A'ngunc hmei yaac mv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Wuom-nzaaih nyei zingv yaac maiv haih cuotv kuv wuom. Hnangv Yesu gorngv nor, Ndiangx longx daaih cuotv biouv longx, ndiangx mv benx daaih cuotv biouv mv benx. Ndiangx longx maiv haih cuotv biouv-waaic, ndiangx-waaic yaac maiv haih cuotv kuv biouv. Mbuo mienh naaic oix hiuv duqv mienh, mbuo muangx mienh gorngv nyei waac, aengx mangc mienh zoux nyei sic, aengx muangx ga'hlen nyei mienh singx taux ninh nyei jauv, mbuo ziouc zaqv duqv hiuv deix gorngv dauh mienh se hnangv haaix nor. Ih hnoi, ih zanc, meih dorh meih gorngv nyei waac daaih zoux jouh nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv nyei waac zoux jouh, mbuo koi nqoi daaih bun mienh haih jiex mingh jiex daaih duqv, fai mbuo zorqv guon dangx, guon ndipc mingh, fai zorqv diuh jauv guon daic mingh mv bun haaix dauh daaih, guon jienv longx-longx nyei, weic mbuo gorngv nyei waac mingh dangv zuqc mienh hnangv jangx mbuo forv jienv guon jienv dauh gaengh, mv bun haaix dauh jiex mingh jiex daaih. Lengc jeiv nyei mbuox mbuo gorngv, da'faanh mbuo juangc biauv nyei mienh, da'faanh mbuo benx i hmuangv nyei mienh, mbuo benx muoz-doic nyei mienh, mbuo gorngv nyei waac mbuo oix zuqc zorqv mienh nyei hnyouv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv ndaangc. Se gorngv mv joux waac naaiv mienh hnangv nor gorngv nor, yie oix nyei fai? Yie oix mienh hnangv haaix nor zoux bun yie, yie yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Ging-Sou njaaux mbuo hnangv nor zoux zeiz nyei saah? Mbuo oix hnangv haaix nor zoux bun mienh, dieh hnoi mienh yaac oix hnangv wuov nor zoux bun mbuo. Mbuo zoux bun mienh nyei, Ziouv yaac oix hnangv wuov nor zoux bun mbuo. Mbuo ndamv yietc korqv bun mienh, Ziouv oix ndamv yietc korqv jaa ningx nqamv zietc nzengc bun mbuo. Naaiv mbuo sienx nyei mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zungv oix duqv nyungc winh nzuonx daaih bun mbuo. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo longc mbuo nyei waac jaax jouh mingh lorz mienh, bun mienh daaih lorz mbuo, bun mbuo longc waac daav cing-jaa, longc waac daav pong-youv doic, longc waac jiu doic, maiv zeiz longc waac hoic mienh orqc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiv. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-mengh. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi. Njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeix cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zeix cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh seix.